Ami husi Rádiu Komunidade Cova Taroman hakarak hato'o parabéns ba Señór Otelio Ote, ne'ebé maka sai nu'udar Prezidente Konsellu Imprensa ba restante mandatu 2023 até 2025. Ami husi Média Covalima News hato'o parabéns ba Señór Parabéns ba Señór Otelio Ote. Parabéns ba Señór Otelio Ote. Parabéns ba Señór Otelio Ote. Parabéns ba Señór Otelio Ote, ne'ebé sai prezidente eleitu ba Konsellu Imprensa ba períodu tinan 2023 to'o tinan 2025. Parabéns ba Señór Otelio Ote.